gorí, bibi yián loiyaré soli zon. Ummahatul Muminin, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor bibi yián. Fura bosóror mazé Romzanor mazé hoddin kuán giyé giyé din dóri no dito. Fura bosór nofoliya ruza rakíto, Arfat din ruza rakíto, Muharromor 10 tarík ruza rakíto, Cómbar bicíbar ruza rakíto, Hozor 9 din beci fozilot din ól hín ruza rakíto. 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík hín ruza rakíto. Hána nái góror mazé mojbur, ar nobiyó ruza, bibiyó ruza, híyo hé ruza híyo rakíto. Lekin ziba foroz Romzanor ruza asé, híba rakí dito. Ire aiyér bosór Caban aiyé. Kiyólla rakí dito de? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame mac ibár mazé uwara uwari dinor ruza rakíto. Añíyo ruza rakíyum, añár zamai ruza rakíye, añíyo zamair fúañti ruza. Nobir fúañti córik ó. Nobiyó endilla córik óito. Hodún manúic añáre Allah maf goró, hoçé ajiz majiz asé mane zaibo. Bout 3 din, 4 din, 5 din, zin niki maiyafuain dua mace mace halot ó, hínor zoriya bout hoddin kuanti ói giyói, tóile ín ziyótte niki dóri dito aiyér, itattú buk beci lage. 10 bazi hána diya foribo itare, zuhuror baade hána diya foribo, asaror baade hána diya foribo, musori musori boibo. Kiyólla? Yajuj Majuj de hoçé wahcor farat tákil ba, hoçé hána no hái tákil ba. Tóile min husni tabaul, zeéñtte bouwe ruza raké, añíyo ruza rakí. Ikhwani, añára aijja 12 tarík óile, duiyán din mon duiyán, duiyán din baade mosala aiyé de, 15 taríkor rait, Cabanor 15 taríkor rait. Añárar maincé nam tuwai de Coba Borat. Coba Borat ibá mane añárar maincé tuwai de no. Hétolla hoiyé de Coba, añárar jamaat dekí kiyólla, macállah, yad asé, añárar murobbi ókkol. Hoicce ókkol de yad nai. Coba hoiyé de sari kari karo. Ki Coba hoó? Tóile Coba Borat ibá mane añárar maincé hoó de no. Tuáñra kitab kúlile, Arobi óle añárar maincór bout age Coba Borat ibá hoói zai. Arobi Coba Borat en hoói niki no? Ki hoiyé de? Lailatut Taksim hoiyé de. Tóile Lailatut Taksim mani Coba Borat. Tóile dolil de hontú? Wan dalil fi gairi mahalli. Dolil sóiyi no. Dolil de, يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. Allah tabaraka wa taala Lauhul Mahfuz hodún cis bosóror mazé buzái féla ar hodún cis rakí di féla. Hode Coba Borat ibá Cabanor 15 taríkor rait. Bolke baz mufassir ókkole hoódde, إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. إنا أنزلناه في ليلة مباركة, hoódde Lailatul Nisfi min Caban. Taban tafsir ibá sóiyi no. Añáttu fosón no lage. Toi sóiyi no lage tui hoór ká? Hoóidde, endilla hodún ulama ókkole hoói zaiye. Endilla hodún mufassir ókkole hoói zaiye. Hoóidde añárar moksud ki? Añárar hono maincé Coba Borat en hoile, híbare dóri no faijjai, baba, tumi asar no maribálla, soflik sistem no maribálla. Wa innama hotá yián kodim zobanar maincé hoói aiyé. Coba Borat hoór, e tafsirot endilla dolil óilde 15 taríkor rait. Bolke aró hoóde hondilla, إذا كانت ليلة النصف من شعبان, tuáñr hadis ibá sóiyi no, en hadis mawdu, mawdu mani misá hotá, banawati hotá, ibá hadis buli hoiyaré, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ekká nisbot diyé de. Hon no, إذا كانت ليلة النصف من شعبان, hoóde Cabanor zodi aré rait eddókor rait ibá aiccé de óile, 15 taríkor rait ibá aiccé de óile, فقوموا ليلها, raitiya tahajjud goró, nomaz foró, zikir goró, وصوموا نهارها, binna ruza rakó. Binna ruza, añí onoráre hoilam, ek sáda gottó. Cabanor mazé wara wari hokkán din ruza rakón sunnot. Bana edin Allah no. والمناسبة قادمة. Aijja 12 tarík giyói, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, aslan macór mazé tinnán din ruza rakón من السنة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم rakí. إيش رأيكم يا إخواني؟ Keén hoó? Ibá zeéñtte niki 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, bosóror mazé yó sunnot, Cábanor mazé orawori ruza raikké de añárar nobi añárar sunnot, to añára yó gorí na. Bosóror añárar sunnot failam, añárar nobir sunnot failam, Cábanor mazé bec bec ruza raké de, e sunnot failam, macór mazé tin din ruza raké de, ibá yó failam. نبدأ نصوم من الغد, háilla lóti 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík. وهذا جميل، بركات المحاضرة اليوم. Keén hoó bái? Hás gorí ziín niki nuar finná fathi ókkol asé moddílla, iínoré zodi ruza rakón bainto mone hoilé, issari aijja itará górot, issari háilla utará górot, issari fór utará górot banai dile, halas, itará ruza rakí. Kiyólla? Issari hái faribo de. Issari háiballa ruza. إخواني، فصوموا، فقوموا ليلها وصوموا نهارها, hádis ibá sóiyi no. Rait ibár mazé bec ebadot gorí fare né, yiánor mazé ektelaf. Añárar mazé ektelaf zikir gorí mani, añí hodún taid dite no, lekin onárar mazé hádis pec gorí di. Hodún boro boro alem ókkol de, Cábanor rait aile, 15 tarikor rait aile, boro boro hodún alem ókkolor nam hoilé onora sodom háibar dara nam no hoó. Bála bála alem ókkol, mufassir ókkol, ítara decót, Cámor mazé, Misiror mazé, Erakor mazé, kadim zobanat 15 tarikor rait aile mosjidot boli toi ebadot gorí faribo. Te hujjot ki? Beggún 15 tarikor raitor mazé zedúne ebadot goijjé, zikir goijjé, beggún batil né, ítara uggwá dolil diyé. Ba Fatiha foitto. Hodún ulama ókkole hoó de, tóu fúni na hádis ibá, kiyólla, atikka faile ká fozilot yián. Atikka bade yián Allah ne hoó de, hodún ham gorí fela de, atikka faile ká. Te tuáñr to hono nuksan óito no. Allah tabaraka wa taala e rait ibát bonda ókkolor guná maf gorí de, illa uggwá bonda, uggwá mucrik, ze niki Allah loi cirik gore, ar uggwá kafer, ze niki Allahre no mane, ar uggwá musolman báiyore íte loiyore makbul nai, musolman báiye makbul nai de. Hono báiyore cúddor báiyore no, ó Allah cúddor báiyore nai de, yakin nai. Ahyanan bou loi zamaire makbul nai. Bou ek zagat, zamai arek zagat. Wallahi, min a'jab al-qisas. Ek góror mazé hoó de añár baf loi, ekzone hoó de añár mare no matidde aijja ek bosór tuáñra bec. Keéngorí? Hoó de añár baf mojlisot táke, añár ma ende mojlisot táke, makbul nai. Toi bát tat añára añçai di, háiye óile añárar matá, añára loi zai di, fúrai giyé, masalam. Añár bafore no sine, añár mare añár bafe no sine, añár bafore añár maye no sine. Makbul házal kalam ek górot. Bout zamai makbul nai de. Ahyanan hodúne bafor loi no mater, hodúne mar loi no mater, ar hodúne fuaindor loi no mater. Inor halot keén óibo? Hétolla Ramzan aiyér, Cábanor 15 tarikor raitor mazé e fozilot din atikka faile ká. Maf gorí do maincóre, dilore saf gorí felo, dilore hosorattú, acottu saf sutara gorí felo. Saf hoó de Arobi hotá yó, Arob koumi hotá yó, Arobi hoó de saf, saf, yani, ekde saf, i kessú nai, are hoó de saf, hono beni hoó de saf. Tóile musolmanor loi adawot nai, makbul nai, inor guná maf no, makbul nai de tarar guná maf no, musolmanor loi adawot gore de tarar guná maf no. Tóile dilore saf gorí félai, musolmanor loi hasrot no rakí, adawot no rakí, iman dilor mazé bec rakí, Allar uore biccác bec rakí, kiyólla añí yó atikka fozilot ibá faile ká. Ikhwani, Allah tabaraka wa taala ye maincóre maf gorí diyé beci fosón gore. Maincóre maf gorí diyé yián beci muhim. لمحاضرة قبل رمضان، أحكام الصيام tuáñra diyan cíz, ekkán to وعاشروهن بالمعروف, arekkán العفو عن الناس, maincóre maf gorí do. قبل رمضان، تدخل رمضان أنت جاهز تماما. Jahiz kiyó? Dilor mazé hono acot nai, dilor mazé hono hosora nai, dilor mazé hono tika nai, dilor mazé hono musolmanor loi kessú nai.